Kuninang saikin hai Langdun ismahasan taingkasia istanda. Matu manaskal isan sia 21 tan hai mahtua katan mapasadu malisbunun a patahu mas bahlu tu Saiduan. Tau pakadau na satangus katan masivit mas kaimanuan tu nasaduan tan 新聞重點. Maza sia Takau gani bibiu kaimaubaca tu masa Laipunalan at nakahnani na sia dau hai tua tu kat ma'ait hang sia hai pudung-pudung tu maza sihuan hai nitu mapihuzu mas naiskahnatan. Maza sia Daini tan hang sia hai mas muatu 21 buanin maubaca tu kat ukas danum hai dungtavin. Maza tauduan hai saduan tan Bintang Lavunin. Pasaduan mas haningu kaunian tin macihuan incan hai maza sian tan haninguan na sipasadu hai tua tu katahtuvaivi. Usaduan tan tu maza kahaninguan hai tua tu kamasayu ai. Paliuni mas haningu tan hai aina sia Tainan cia hang sia tu paun itu uvat tu kaiunian maza haningu hai pitu kaiunian uvatan haninguan hai tu tatu kamasian amin na sinaduan. Na satangus na masivit mas isan sia mita tu bunun tua tu asang hai makua maza tus a maza sinaduan 氣象情況. Sahna tamasivit mas kailuluvan 各地的風向情況。Sahna tas masivi tu namakua maza sinhudanan 各地的降雨情形。 Na mapatahun ta mas bahlu tu Saiduan. Palitangkus ta paliuni mas. Katavin masaisia balivusas tu paun tu 611 atu dip supda ha maza hudan hai maza antan sia Tagau gani sia Bibiu cia aiza tu malpitu maza luma ha Lpunalan, Muntunuh, malpata maza luma ha ai sikaninmah tu dangian. Saulaupa kadau hai na aizin tu masantubuan hang sia hai mikui mat tu dia sias Laipunalan na sias asang luma. Saulaupa kadau hai niang iskaluma. Nanu katavin matasihu hai tupa tu mais isainsa itu painsanan tu sias imatubuan hai nais kataluhan na adi 組合屋 a kamikui paliuuni kai mas dalah saulaupa kadau niang kitingaban tu nakalumahan. Hai matkaya bunun hai nautu maziazin mas sihu tan tupa tu matu di masa isainsa 611 Laipunalan na hai ana masang mas mata sihuan hai sahatmang nitu mapiisang mas singkuzakuzatan. Hai masa isainsa katavin tu sias pitutubuan hai pakasainu ni sia 律師 tan mapasisais mas kukatan kat saulaupa kadau hai niang taazaun tu namakua sia dau. Hai mandiskin kai tu mas motu ka niang hahayapun tu nalakua bis luma kanahtungan hai muhna na siampuk haungun. Makua mata inja singhaungun sivita. Masa isia katavin tu numtubuan masan hantasa tu hanian antan sia Takau gani Bibiu tangkai maza lumahan ai sikat Lapunalan kat Muntunuh maza mumuan ya 自救會 an hai tupa tu ciuni mas maza itu sihu tana kai suduanan hai itu masiat. 因為這個工程的缺口，當天6月11號，去年6月11號，拉夫斯溪水從這個缺口直沖部落，造成我們部落九戶沖毀，四戶不堪居住。 Tupa kai nian tu na aiza tu masan hantasa maza luma hat Lapunalan ciuni mas matkaya kai suduanan nitu masial nitu cisuni mas kat punaltan hai masa isia katavin tu pitutubuan pakasainun sia 律師 mapasisais mas kukatan. 我們是說希望打國賠，還給我們一個公道。 為什麼要國賠？ 因為政府沒有我們也要透過國賠的這個部分來爭公道以外呢，我們也希望呢，透過監察院來確實調查，是市政府要負責任，還是中央要負責任？兩個單位的行政責任一定要查出來。 Itu sihutan tu sias kayunian a suduan haini tu masial na mikuas siadau an tala mamazau 原民會an tu nasipalimantuk kang siadau. 工程瑕疵，他們一直認為是應該是屬於這個部分。那水利局也去跟他們做面對面的溝通。那市長的重視的部分就是說，請副秘書長來主持，把這個重建會也好，相關單位也好，重新再討論一下，然後釐出一個所謂的一個政策啦。 Niangkai kanahtungan tu dia maza kaisuduan a siadau at kadlapunalan in minunis kanang kad uki na maza lumahan hai au na mahtu mapasisais mas kukatan tu mamazan dia mumuaz 自救會an tu pakasainun in sia 律師tan mapakukusua siadau miliskin tu kaipiavasian ispalinahtung hai. Landun maza tu dadu. Maszang amin tu masa isiakatavin tu sias Numtubuan masan hantasa tu hanian tu paun 611水災 a hai maza antan sia Takau gani isain sia Pau Sancun tanan dia Dainian hai maza sain tana sias kaitauzuan tu dip hai ais kamaubac ca amin tu kad laktasan. Hai maza 原民會 isia Takau sitan hai makuni tu vau tu Sabat tu mangas siadau at ai tu painsanan tan hai laupang kanahtungan kad dusa tu buanin hai ukang danum. Hai pudungpudung kai amin a takisia daini ca bunun tu namikuai kanahtungan ina tau tu hai nakatu pinsumau na danum manis. Hai maza sainin sia Patubuan tau tu hanian hai dungdavi na maza sia Takau sica sihu tupa tu. Aizi na danum kad asa tu madanulang. 這種情況大概多久？ 這大概將近有一個多月，將近或兩個月有，應該有了。很久了啊，又一打開都是沒有水。 借水給我們。 借水給你們，然後去提水。哦，那你們這邊上廁所方便嗎？ 不方便。 Isain na sain sia Pausan daini maza sain tana sias danum hai pangkaumanang kaya sipaliuni ni kad na asa tu kaudahzian munanaula siadau tuatua tu miahdi hai maza itu sihu tana kaiunian a tauzu hai nautuninian sa masial amin. 好像都已經習慣了呢，也不再吵說，哎，怎麼沒有水？ 反正自己去挑水。對對對，對，就因為都已經沒有信心。 是對誰沒信心？ 政府跟原民。 Pudungpudung kaya takisia daini tana bunun hai na aizin tu dusa tu buan hai masa sia Patubuan tau tu hanian. Mas na sia 原民會 tana sias masayu ka tauzu a bunun hai pasiskunin mas isain tan tu taini unis tauzu tana siadau tahuin tu maza tangkuan hai danganis danum. 哦，這個就是剛剛接好水管嘛。是是是。什麼時候弄好的？ 現在這個就是我們從10公里的地方拉出來的水。這可以供應大概幾戶啊？ 我們這個如果說好好管理的話，大概可以供應好幾百戶啊。 整個從二集團以上都是用這個水塔，因為寶山部落他們有自己的水塔，有自己的水源。對。 那現在的話，就是說這個大概要接到二集團，那個要花什麼時候的時間？ 應該再一個禮拜就 OK 了吧？ 二集團這個地方呢，那我們剛昨天有打電話去的時候，他們認為說，因為有一些水，那個叫什麼水源，那個接管頭哈，被人家弄丟了還是什麼哈，所以他們現在要去做緊急搶修啊，可以修復的，我們就一樣啊，是提供一些所謂的財源，資金的部分去讓他們去採購，然後去把它裝點。 Maza hang sia tu dia kaitauzuan hai atun masa katavin hai minucun hang sia tu dia kat bailivusan hang sia mingkulad hai maza antan sain tan hai ais kat ana mazang masiahcianin lau bakadau muhunin aizi maza tauzuan hai maza sain tan kaya 原民會an hai malala tu ana tuba tu aizi na maza tauzuan hai asa tu madanulang amin. Landun maza tu dadu. Dungdavin aizi na maza tauzuan ka masa siahcianang tu dusa tu buan tan hai tuatua tu iskauman a bunun a kausain ca tantuki ukas danum hai maza isain ca kinukutkudan sinsusuad hai kat nin masial isbalif sahna tu masivit saitan isia daini. Cisuni kai mas antan sia Takau gani Pausan tan hai dusa tu buanin ukas danum hang siat iskauman a bunun a kausain tan tantungu ai. 因為沒有水啊。 那你們民宿業者敢接客人嗎？ 也有接啊，但是實質的方面就很不方便。 好比說？ 要上廁所啊，要洗手啊，衛生問題啊，都這樣子一一的產生了。 那餐廳業者？那餐廳業者有的他們就想辦法去挑水。 Asian tu padanuman hai mata Takidainitan hai notukad sisdang hin masaitan tau nasaian sia matapul loba kaunun mas bunat busul tan mais nakauni mas andia kaunun-kaununan hai kadnin masiala kaiunian i pangkamas danum tanggai. 它這個情況是，它原本是要讓它流水的，但是因為缺水，就只能是放水，然後讓它浸泡1-2個小時再倒水，再換那個清水。對啊，然後這樣做的脆梅，其實那個口感不怎麼好吃。 對。 Mumu isa takau sitan na 原民會 tu bingkai tu maubatan tu miahdiu kas danum hai maitang tu sias tasulunghuanat na dungdavin tu na pinsumau na mata tau dua landu na mata tu dadu. Laubakadau hai na masivi tina katan mas isuampuk 活動訊息。 Ingka Laubakadau sausain sia patubaun mas han patuhanian isia takau si na masia gucia tubaun mas hailang mas patishuan. Ingka Laubakadau sausain sia patubaun mas han han ima tuhanian sia Kalingku 卓溪鄉 musanang si bainsiah mas tubaun itu bunun tu bianawat. Patubuan masan han siva tuhanian isia 台灣原住民族文化館 itu Takisdata tu lus'an. Patubuan mapusan biahan tasa tuhanian isia takau si 社會教育館 tan hai muampuk padiuni mas ispasingap tuhan siap. Muhna na mapakili mas kudkudan 求職訊息。 Naisain sia Nantuking 鹿谷鄉 sia adangun humaun tan hai mamadas tatahu masinaduan. Isia Nantu 京能工業股份有限公司 ai ngadah kuba kudkudan. Naisia Puli 亞蘭特藥品有限公司 hai saintan masasaif mas iu. Isia Nantuking 竹山鎮 國榮廣告材料行 matahis mas mahayap. Isia takau si 前鎮區 統合工業股份有限公司 mahunis kikai mapatas. Isia takau si 大寮區 祥發加油站有限公司 mapadangis gasolin. Isia takau si 小港區 祐祐牙醫診所 saintan mindangat mapaiu. Isia takau si 苓雅區 國泰人壽保險股份有限公司 i saintan na pinuniun mas iskadan hai. Islunghuang tu muyavat malanawin hai na supahang bahluas sai duana ispatahuta. Mesihabahabas mililiskin, tama cina dusin hasang, nidu hayap tu namasikua. Kau badihani sinhan, maluskun zaku. Saningkang mililiskin tu na musbaisia hludun tan hai nitu mahtuat. Mikui nau tu ita paintangus saincan. Tangus tas sihu tan isaintan mihumis. Hai unikai mas untu mainduduadat sasbinatan tu nia kaimin ama-ama tu namahtu aminun mapbah sia hicitan. Ana tupa tu mubus dia hai na hludun han hai, nitu mintuan mai nitu isian ta sia hludun tan inau tu isaintan tan mihumisat, isaintan ai mitan madaing ada sabung, asang, at na nita mintu dakat musaipuk sia, bai itu minihumis. Ukantas untu hansiap tu na taimalamala ta sia bahta. Ana tupa tu saivas hlumah tu manawat hai kada sia chance, nia sia tua-tua tu imita tu untu nakanadan mihumis. Paliahna ta mapatahu. Mapatupa kai, tumada kada sia Taiwan tana hai tu paun, masmatu kad mazima maus pandian na sia dot mapinuma. Ituni masaiz a ahil a saduan a 天下雜誌 incia tu sinsailang hai. Tasu Taiwan tana hang sia mas tasu tu hanian. Bai, maza sintakun a vakin tu dana pandian na hai na aiza tu patumang tu sia mas amunu. Asia tu amunu mais anakad dailazu sumauba cia matapaz hai, maza sias na aiza tu mapitun na maza sias kaitatia, sakas'unis isia Taihuku tana 101大樓 a. Ais, asia tu sia sinsailang hai sipatahu hang sia hai, maza sias Taiwan tana sias palalavian amin, sias aina maza kuban hai, mapatainsun amin tu, asa tu mananulu, iskakaun tanais. Kanasainan sia zasi a sipulun a 天下雜誌 sinsailang hai, maza tasu Taiwan tana mais tasu tu hanian hai. Patumang tu sias bakicu hang sia sintakun a va maza kakaununan. Mais dailazun hang sia hai bazazau na aiza tu mapitun a dia lumahdaing a za i Taipei 101 a. Wa tasu Taiwan tan hai na aiza tu vau tu saba tu manga tasu tu lumahan a maza sinkaun sintakun a hang sia sausain sia 24,000 tu uku tu Taiwan tan tu sui. Iskaupat a tu sinpinuma tu sui hang sia hai ana mahtu kaya maza sia Taiwan tana sinamana uvaz na aiza tu macun vihan siva tu hamisan nitu pasaiva sui ikmaza maun mas pitu hanian cia. 很浪費食物，就覺得為什麼不把它吃完？就覺得他們很浪費，就很不環保。 Mazima maus pandian a siadau at nanitu mapinuma hai na mapasikun a siadau. Masivita masisia tu nali a Lipun ani. Masina sia pasnavanan tan, sausain sia sihu tan. Nau tu ka maza kakaununan hai pavazu nai tan at maza sias kinudana siadau hai mahtu ispabaliv. Hai maza kada Taiwan mahtu silili nai cia. 那在日本的話，他們的廚餘全部都集中回收，可能一開始就分類好，然後把它回收作為堆肥，因此有三家企業靠著堆肥賺錢。 Lau pakadau masina sia asang tu liskadan, pasnanabanan, sausain sia dia kuba siadau hai muskun malalala tainsun tu madanulas kakaunun a siadau at katu ka mapinuma. Maciskun a siadau sia Taiwan tana amin tainsun masaitadu is lalala hai. Landun maza tu dadu. Masa isia patubuan patuhanian isain sia takau nama sia isain sia dia maza ciugaku a unduba hai muampuk sain cia tu paun itu takis dada tu sipauampuk a siadau isu undus piahatba. Kausain lalabur sia nama sia. Takau si tasu tu painsanan mus'an a maza cas takis dada asang miuni mas nakaasa mahatba siadau at muampuk malkamali masa isia patubuan patuhanian isia nama siatan tu sias andia ciugaku a undubaan. Hai tu painsanan hai tu paun mamapihatba mas takis dada siadau at na tainsun mas isain sia takau tan na muampuk maza mapahainan. Nguat maza isain sia saduan tan hang sia hai mapasadu mas itu takis dada tu palihumisan a siadau, itu madadainga tu tahu mas palihabasan a siadau, malisbunun a siadau mapatahu sausain sia itu uvaz tu zuzuka mapapatas. 我們也希望用在地化的一個他們能夠聽得懂的語言，或者是他們甚至以前歷史傳承文化的方式，然後來去傳達他們是怎麼樣保養身體，他們怎麼吃的方式，能夠結合到我們現代化的一些身心健康的議題。 Tua tu suba habunun amin amu ai. 它都有正面的意義，就是告訴我們自己的族人重視自己的健康，還有要多運動，對菸酒檳榔說不。 Isia nama siatan tu sias isiusiu tu bakai tu maza taintunga bununan hai adasun kausain sia asang a siadau mudan mapasadu sanavan mas hailang mas paciskuantan mahtu a maza sias takis dada maza bununan kaunatatan mapacia tu paun mapihatba maza is udadan. Landun maza tu dadu. Aiza tu tacini a maluspinga za uvaz a sinavanang sia Kalingku 瑞穗國中. Hai kaunanangan tu 田小琪, ituni tu bunun tuda tu sia mas uvaz tu maluspinga. Masa isia tautubuan napusan vian siva tu hanian tu umum. Maza sia cinahudas a cisha mindahpa hang siat. Anvavaun kausain sia dia 玉里慈濟醫院 mapaiu. Hai masa tang umumin hai. Namusungisin kausain sia pasnavanan cia hai. Ukan masui tu na istumbasu. Ngat maza pasnavanan hai na tau na sain sia pistaman a dia tuang kawa. Hai asian tu uvaz tu 田小琪 hai nitu asa mapacis u masaitan tu sias tu paun pasnavanan hai kacis dadana saya. Tau tu tahus vali maza cis dadanan hang siat Pang, sain sia pasnavanan cia minamu pistaman. Hai asisan tu sia sincisadanan hai, maza sia gaku cia maza sia aluskun na uvaz, masnava hai, tua tu ka Kandundau amin. Isnavanang sia Kalingku 瑞穗國中 tantu sia malspingaz tu uvaz kaunian 田小琪. Masa isia tautubuan na pusan vian siva tu hanian umum, maza sia tana sia cinahudas hang sia madahpat, au pa punsainun sia pa'iwan tan, hai ukan na sia sui hang sia, ukan ni sui tu mahtu istun lailai, hai kaza siangkat masina sia yudi 慈濟醫院 tana sia dau, cisdadan na aiza tu mapusan vihan tau tu kuliah sia dau, kausain sia pasnavanan tan. Tau tu tahus vali maza cinsadanan ni ka asa sian minamus andia pistamanan. Maupatadau maza sia tana sia aluskunanan, masnanavan moto ka Kandun amin. 本來要放棄了，可是我覺得可以不用啊，因為我國小也有踢過球，所以我覺得我有這個耐力。 我是 hold 住情緒啦，我本來很想要掉下淚的哦，那覺得說怎麼會做這麼，其實是要說誇張也是很誇張的事情，但是又說很積極也是非常的積極，要趕回來段考這樣子。 Maza sia tana madaingaz hai ka ibahtan amin kuzakuza nitu matuas sia maza kinukukuran. Hai ilumah sia asang hai kaupiskat cinahudas mumumas tamahudas tana sias makuunis adia itu madaingaz isa saiva sia do isku sia, aizang sias itu mumu maza si indangaz. Madlau pakadau matkaya cinahudasan na matu dia maza cinundadas 救護車 tana na sausain sia ima tu mas antu sui hai niang hai tu na paisna isa kalanga ci maza andia mumu 慈善機構an hai aizina maza is indangaz. 協助的部分是在，就是社會的一些資源，包括像，就是中低收入戶啦，或者是孩子們的一些弱勢兒少的那個生活費用的一些申請這樣子。 Lau pakadau maza sia tana sain sia pasnavanan tana isku sia hai ninmakuai langa ci aizina maza is indangaz saitan na masvali na sian sian tan isnavan. Nguat maza na isku sian sia tastlumahan tan hai aizina mumu sias mindangaz sia dau hai maza nenu tastlumahan mas matu matu masing mas itu sia kaitan tu sindangaz naitan. Landun maza tu dazu. Maza sia taitu cia pasnavanan na licia kukumingaku cia hai na pangkanahtungat na maupa cia tu mudadan 畢業旅行 hai pangkamana sui. Hai maza sia stupaun dangas kadadadas isanga maza mumu mindangaz kingkingat mahtu nanaya maupa cia mudadan. Hai dangan na isang tu na matumasing hai kanana kanaya tu papaspasnavanan tu isain sia inudadanan tan hai au mahtu mingnasain sia dia tu paus anuas madadaingaza. Kausain ca naya si ailmas madadaingaz sia mamumulmula sia dau miliskin tu na minuni amin mas tu paun musuhis madaidaz mas sia kaitan tu singkuzakuza makua sia dau kaudita sivi. Wo, malun tamung mas hulbutan na sia dau at mapatas mas andia kalutkut a sia dau ana minunin mas kat cinahudas tamahudas daingaz. Hai miliskin dau tu mais minmadaingaz ni na makua initana sinivita. 怕我老的和我的女兒、孫子一起看著剛出生的小寶寶雙胞胎。我們幫小寶寶買了一張很大的床，這樣就不怕他們摔下來。 我在約國小同學一起回母校打籃球。 Tu pakain tana maza masnanavan tu maza uvazan ingkasia katavin maza sia kulis masu tu sias sanavan tu wanghuya hai nautukat kausainin sia isia asang tantu sias anuas madadaingaz cia isain cia muskus madadaingaz tana sia dau mapasadu mas ita tu singhuaci. Nguat anian na tau nasainin sia pangkanahtung isnavana mudadana 畢業旅行an hai kanana kanian tu pa tu au namahtu maiskat adasa vanian kausain sia dia anuas madaingaz a kaudi amin tantungu. 然後他們就是幫老人家做手部的按摩。然後這個過程的時候呢，剛開始小朋友不曉得怎麼去跟老先生、老婆婆接觸。不過呢，越按越按的時候，老公公、老婆婆呢，很感動的掉下眼淚了。小朋友就說：「哇，原來我做出來的那服務能夠那麼感動人家。」 Na sucugiu amin na sian kaunian Siauhan, lau pakadau sian hai muskum nas istan tu sias pancinaun tan, hai mas matu kapis alun maanu. Tu pakai sian tu hadang maza isai tana sias singkadaidan amin sin anu hai mahtu ispatahun natatan. 如果我沒有上課的時候，都是姑姑把我帶去她的工作場所，然後每天都要那個到7、8點才工作完才能回家， 然後我就覺得她這樣那個對我這樣的付出，那我要我也要把這份愛傳出去，讓有需要關心的人。 Matkaya uvazan pakasainun sia inatan tu sinkuzakuza za napatunghal tupa tu anian hai nau tu nakat minuuni amin mas tupaun mindadangat mas madadaingaz tu bunun tan miliskin tu maza uvazan isain sian di tu udadanan tan amin hai uhayapan tu mais mindangat mas bunun hai mastan hang sia tu manaskal amin. Landu na maza tu dazu. Islunghuang tu muyavat smananawin hai nai zang abahlu saiduan sipatahu ta. Kutaka ngudadkai kunai tabekul ta. Kaita ka paramikai ki palapala kapangalan. Hai, lu irubukai tarududang, kaila talialalai kunai. Vava ku kidumudumulini, maramaramau, kasadangalan uda ta kidumudumanulini. Lakara sudu turamuru, lu irubu. Lakamaini kuda, kikai pelelelanai, auliuliuli kai kinasidua duman kuda pakelang kai kunai. Lali auliuli nai lumian ka lavavanaku. Kuda kai ka akarimuran mi kai ki, rasazan kai ki cikul nian kuda. Lani asingalan, adulan, kuda rasazan kai ki cikul, utalubaivai. Lui kai numi ki duang kudai, laki samula madu, ba kuda lika adulan anu, asingalan kuda rasazan, lanu ki mati kai, lanu ki uri kai, animi aku bungulai, sangusai, sangulumu, lanu ki mati kai. Palahan ta mapatahu, tupaun pasaduas haningwa cima cihuan ingzan Taihukutan. Na sausain sia patubuan tu masanang tasa tu hanian. Maza sain ta na sia sipasadu maza haningwa hai tua tua tu tas tu vaivivaivi. Hai na aiza tu masipatu na sia skat, masina sia dumu tu kuni, ya hai maza kaiunian haningu sain cia mapasadu, ni tu kaupas na kapasaduas haningu, maza bunu na sinadu dau hai na tua tua tu kat ni tu sipupungul. Itu habas ang asian tu haningu tupaun 梁山伯與祝英台. Tudi asian tu haningu masaisain sia Taiwan tan ispasadu hai tua tua tu sipahdaingaz a bunu na mapahalaf asa usaduan. Ai tu painsanan hai asian tu haningu tu kainahtungan ispasadu hai maimaunin tu sias hamisan. Ai cin isain sia cima cihuan ingzan tan hai muhun asian tu haningu ispasadu. Ai cin tu pasaduas haningu tan hai isa Taihukutan na sausain sia patubuan masanang tasa tu hanian. Maza na pangkanahtung ispasadu haningu hai itu Lipun, tupaun 黃色大象. Kasulut kauni mas aiza dau bianau ta supas iniskinan tu vaivivaivi a sia dau. Ana masdang mas mahtu, mahalinga mas lukis tan ismutan, minihumis tan. Pakasainun sia mavaivi tu iniskinan hang sia hai, asian tu sias bianau hai kat uncinian mindahpa samadaingan. Ungat maza duma, matkaya kaiuni mas kaunian cima cihuan ingzan tan mumuan hai maza masina sia tan mai tana sias haningu tupaun 醫院風雲1 mas 醫院風雲2 hai, nu tu kat ispasadu mas buntu sausain sia mas antu taus vali. Alang ni tu mas isain sia paslunghuan sia hai, aiza maza kakaunu na sia da huhuda na maza kafe. Hai maza ndia cima cihuan ingzan nan hai ka ni tu kaupas ka mapasadu mas haningu, maza sinadu hai nakatua tu masias ni tu sipupunguli. Landu na maza tu dazu. Mais tu batu kaunis haningu tan hai tua tu maza sia Taiwan tan hai nau tu sukas supahdaingaz ina maza mazima kaunis haningu, masdang mas isain sia Tainan cia patubuan, patuhanian hai mapasadu mas tupaun itu uvaz tu kaiunian tu haningu. Alang ni tu, ingka sia mapacidanu, mapatas, sausain sia kanahcung tan hai kauvatan amin na sias kauni. Na ka masan tu taus vali maza kaiunian, kauni tu tau tu taiktaik tu sias haningu tan hang sia, tua tu, ta tu kamasial saduan, aiza tu Pitu a kainahtungan a haningu a saduan a tuatua dau tu kat masang maska itu madadaing tu kayunian, masial saduan itu. Isia haningutan an dia sidas haningu a uvazan, mapaici-danum, kaiunis haningutan hai kauvaz amin tu sinavanas a kukuminggapku. Mas'an tu tahus vali hai, anian kanaanak mapatas, kaunis haningu mapaici-danum, kanahtung masaitan tu sias haningu. Tau tu taiktaik a matas as kaiunian, tua tu mataik lasanian masaduan ai. 自己本身就很喜歡編劇，還有什麼啊，他剛好又看到最近就是很瘋李安的《少年派》嘛，然後就是有想要跟他一樣。 Mazima sian kaunis haningu kaunian Singkeyun. Hai isain sia mumu a sian maupacia mapasnava sia dau at pasitatauin a nian maupacia kauni mas haningu tu mapaici-danum tua dau tu miahdi kat muat manaskar. 男生剛好就那時候突然變聲，然後他原本叫的那個聲音就叫不出來了，然後就大家都很緊張。 角色的部分沒有辦法適應，因為就是有情侶的部分，但是就會覺得很尷尬。 Maza duman hai sinavanang sia cangsing kukuminggapku, mingkavawan nian mapaici-danum mas Supaun sima tainghayu sinak tu padaingas ingkicu. Kasulut kai kauni mas iningadahan sia pasnavanan tantu sias haningu hai mas muatu kangintu na maza sinaduan. 我們拍的中間有那個進去廁所，然後在我臉上塗滿巧克力，超好玩的。 Asian hai 台南國際兒童電影節, uvaz ta sias maipaici-danum kaunis haningutan. Nanu aiza tu siva mumu minamu hai kanahtung kauni mapasadu hai, nakat pitu a maza kanahtung. 每一個孩子都認為他自己是對的，沒有標準答案的東西哦。那這個就是一個創意很重要的一個因素啦。 Nitu kimalun tu namakua tu haningu a maza sias nakaunian, kapakasainun sia itu uvatan tu iniskinen a sia dau, inatan tu sia mas kaitaklasan. Kanasainan tan namapinaizang mas imita tu sias kahaningu tu bunun hai kaunian tauyen a. Landun maza tu dazu. Maza sia Taihukutan hai nasinsi mas Tupaun isan sia 2016 hai Tupaun tastuvaivi tu kaiunian tu sias asang daingaz. Hai lau pakadaunian hai maza katakasian tana bunun hai pakasainun sia batu cia mapatas mas iniskinan tu namakuasu a maza pakaisangun tu maza sian tu asang hai naminmakuat aupa nakat isutu Tupaun kainaskalan isainta. Asian tu pinatas hang sia isia Taihuku sitan tu bunun tu iniskinan tu hadang a namakua maza sia asang tani inhumisan. Ai usadanta tu aizang a maza sia mapapatas a sia dau mapatalamin iniskinan. 希望在台北學習可以更沒有壓力，更開心。 希望台北就是更美、更漂亮。 我希望就是環保，然後科技創新，然後讓心變更好。 Takiasainan nai sia Hong Kong kau Taihukutan hai minamu amin mapapatas. 台北加油！ 他是第一次來台北啊，我們覺得真的非常好啊，這個城市。 Lau pakadau maza sias Taihuku sian hai nasinsi tu naminamu mas 2016 世界設計之都 hai siasan tu iniskinan nai naingkasentan kitngap. 我們希望更多的城市的一些政策、公共政策，尤其是市民的生活，那其實可以跟設計結合。 Tu pakaisian tu asiadu tu sias kaiunian nasibainsiahun hai kanasainan sia kauni aminat maza sias asangan hai minuni mas inatan tu iniskinan a sia dau at maza sia asang tana maza bunun hai natua tu malinaskalan inhumisan. 開普敦是在南非，那它有所謂非常清楚的一些社會議題，包含它的公共建設不足，然後它有所謂的貧窮問題。那設計師的導入，然後讓這一些所謂的城市的發展，那所遇到的問題，然後得到一些蠻不錯的一個解決。 Dailazun a maza batuan at minunis patasan tu batu mazimik mas Taihuku sitan. Makauni masaitan tu iniskinan a sia dau at Tupaun nakahna mapisial mas asang tan amin. Landun maza tu dazu. Lau pakadau hai tutua tu subahdaingaz ina maza bunun a mazima kau sia duma tu kuni mapaca mapatantungu. Hai maza sia sia 中東 ca kaunian Tupai mas isain sia aja siutan a kaunian 柬埔寨 a hai supa hai isain ca maza asabahan a maiuni mas itu osa mahabas tu sias lumaha. Hai maza antan sia Tupaun 吳哥窟 antan sia ca aiza asang a kaunian 暹粒市 hai aiza sain ca maza sias asabahan a kasalmangan mas saduang ka mas tas tu sanavan a asabahan a badadau. Sausain sia dusa tu mangtu batu mas'an. Sismaze, atu ni matu dia sain tana 柬埔寨 a maza osama hai, insain ca tu dipat, maza maiunis itu Amulika tana sias sasbina ta marspinga ta kaunian 賈桂琳 kanai ti hai, inisain ca amin. Maza itu Huransu tana sias 總統 kaunian 戴高樂, inisain ca amin. Mako bisa tu sias lumah tu dangian ni. Kau dita masivit. Isai na sain sia asang a 縣立師 a sias tu paun masias tu Aisabahan, mestas tu sanavan a Aisabahan hai tasban masdusa tu mangtu vau tu mas'an tu sui. Cismat maupatan tu ihuhu Aisabahan i ciuni masmaiuni a sias itu Usama tu sias Aisabahan tu dik. Nakat mapusan vihan pata sias sapalan a siadau. Hat manungsivan a siadau hai masmaun vau tu kasain tana maza Bunun Tantungu masabah tu masvala inskinan. And duty is to provide a wonderful retreat for our guests to relax and enjoy a quiet respite, as well as visiting the temples of Angkor. Tauksi sia amin mas itu sasbina tu isku sia hai sias andia maza lailai a kaunian tu 賓士車 ni atuni habas maza tu dia Usama hai sintundada masaitan. Nguat maza sias Aisabahanan hai dangian amis lailai tu mahtutundadana siadau, iskaubakauba tu sias daidaib tu jibu a siadau, mesnuna isa hai mahtutundada, aiza masmutu kat mataiklas maza mamadasan. Uživam u svakom momentu. Hramovi su nevjerovatni, iskustvo je stvarno posebno i ne može se prenijeti preko slika ili videa. Ungat maza sian hai isain sia dia tu paya maza sia Aisabahan a amin. Ai, kaungadak sia ilaftan hai bai kanau tu kat sandimal-dimal a siadau at masmuatu kat kai kakausan tu sias manawat as hai languntan. Sathasan tu itu uni mas tu paun human 土耳其 tu di tu sias itu sasbina tu sias lumahtan. Mat tu dia kaiuni saitan hai mamas'an a sias masayiu a Bunun at malkap itu tu buang kaya maza sias kat pinata saitan kai kakausa saitan a siadau sausain sia andia maza dingki a maza sias sinpapatasan hai nau tu kakuiman amin a sian kauni mapinawad i. And so all the little, again, murals or the marble or the chandeliers, really, these are all components which were seen, discovered 6, 7 years ago, when the decision was made to build such a beautiful asset. Mais tausain tangkai dikut hai asa tu mingnasain sia tuatua tu atu dainguna tu paun itu sasbina tu maluspingadan dia tantunguan a spaan. Kamestas tu hanian hai tutua tu ihuhu a sui ai, kiatan kauman hai nau tu sausain sia ima tu mangtu ima tu mas'an tu sui a siadau. Mastanin mais na kausain sia dia dangias sunghahaulan an hang sia hai, mastas tu sanavan hai sausain sia mapusan vihan num tu mang. Ka anatuba tu pia maza sui a sui a isku sia hai maza kiatan kadimanun hai sia mas katu sipupul mas isu tu saisaintan inudadanan a. Landun maza tu dadu. Paliahna ta mapatahu mas tu paun manawat masial tu asang tantunguan hai nitu mapabalip davus, 美贈不賣酒. Isa siadau antan sia amulikatan a maza tu paun 紐澤西州 kaunian Hartefeld a dia maza asang a. Maza hang sia takaisain tana maza sias amulika Bunun hai mastan mas kaungadak sia dia maza kiukai a kaunian tu 清教徒 a. Hai maza sain cia hai masa habasang isain sia 1920 hai nau tu aiza maza dailaza kalau mais na mapabalip mas davus. Sausainin sia 1933 年 tu hamisan hai asiau tu singkalau hai ptavunin kat mapasdau kangan nea ca asang tu batu katu mapabalip mas davus salaupa kadau hai naivin tu tas tu Sabat tu masan han ima tu hamisan. Alang nitu tu di aizin a maza mapatupatu au matu mais kat mapabalip tu kauman hai 和一點點沒有關係 hai pakasainu nai casa tu batu ituskun tu sias ispalu uni 公投 hai nau tu mastan amis tu batu mastan masial mais miuni mas imita tu uvat 為了我們的下一代 hai maza sias asang tan hai ana mastan mas pisaning singap katu pabalip mas davus. Makuaw bisiadau i, kau di tana sivit. Isain a sain sia asang Hartefeld a. Vaivi sias pabalivan a siadau at mais taintungu kausain tan na asa hut tu kau mas davus hai natahuan as mas pabalivan tan tu ais nia kaimin mapabalip mas davus. When the whole town went dry, this became a boarding house, and they tried to keep income coming in by building an ice cream factory and selling ice cream from this room. Isia amulikatan a dailaza kalau mais na mapabalip davus tan hai masa isain sia 1933年 tan hai nau tu kat haishaisun kat masdang mas Hartefeld tan a sias asang hai isain sia amulikatan hai supang masdang nai tan tu nau tu kat nitu mapabalip mas davus tan. Antan sain tan kai masa isain sia mapituntu hamisan hai pailiunin tu batu au na mapabalip au ni hai mastan amin tu batu katu mapabalip davus. The people decided that they did not want to have liquor in town. Now, that was almost 40 years ago. And it's probably time for another referendum. Anatupa tu, aizin na bunun natupa tu, au namahtuin mapabaliv mas davus taan hai ka tubingkaya mata sia diskadanan tu ukanang mas English kinan tu na kahnan sia dau. Live here prefer our town the way it is. I think they don't want a restaurant that's like a bar. I think we feel the absence of that in protecting Walter. A restaurant where there's a bar, if I want a martini, if I want a beer. Kalanga ci laupa kadu amin hai dangianin mas tundazan tanat mes mas mua tu kacinaqav asa hud mas davus taan hai ka kausai na sia duma tu asang mabaliv davus hud. Mastan antan saintan na bunun mas miliskin tupa tu hadang ana masdang mas kat pisaningsingav antan saintan na maza asangan katu pabalivus davus tadau. Landun maza tu dazu. Pangkanahtung maza mita sinpatahuan hai taza katan mas isain sia 萬豐 ca tu sia 廖清慈 tuhas. Malesibunun kahutas mas itu milantangu tu hutas. Uninang maipasadu katan namunung ta mapasadu. Uninang su. Linggabu maila a, linggabu maila a, minung kalu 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 ta aqupan sa minutna. Linggabu maila a, linggabu maila a, minung kalu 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 tas aqupan sa minutna. Antalaik. 這個經驗也是很好啦，因為現在年輕人沒有在坐船了，還有這個經驗，剛好這樣的辛勞，這個過程哦，感覺就是心裡總算有自己做的一艘船出來哦，比較有成就感啦。 Inuha can nua lima ni kama. Pa'ulid tu masegelianga. Lakua tamayan a masasnasinay katusa maumaumal a kinata. Kuara ku tayan haniga, maimau mingkukuara. Au vali maki runi, ayat hani ku pinsvkat. Muda ku nangua vali gadani hinpai. Nangua dalum yokasib kanu tapatucun cebula nakuya. 過去我們在山上哦，整個山上還沒有被破壞的時候，那種很淳樸的那個生活，這是我最最喜歡的。 原視給你好音樂，只要是原住民傳統音樂或原住民創作歌謠的MV短片，歡迎提供分享。原視與您共享原住民的好音樂。Wa'itaitas, mahuaku ta, awa ta mureleka, kana marufurafurai. Ali kapamameli, kaisemangarata, kamakawa, harem. Mulepunata, mukasayata, kayata katadikesau, kana kinan iliiling, kamakawang harem, kamakawang harem. 天堂有路你不走，地獄無門踏進來，黃藥師，今天算你衰，遇到我吸毒歐陽鋒。吸毒？哼，不好好念書，學人家吸毒。禁毒大絕招，推脫藉脫法。當會師好了。自我解嘲法。我就是孬嘛。作文上色法。金酸辣。拒絕毒品，無毒大丈夫。 買房子有很多事情要注意哦。房屋資訊要公開透明，仔細檢查廣告內容，廣告文件也要妥善保存哦。簽約時應上官方網站查詢相關定型化契約範本及其應記載及不得記載事項。記得記載口頭承諾，並把握5天審閱期哦。先生，下定吧。簽約附訂切記要慢慢來。定吧。